Słuchaj, młody ojca, grzecznie, a żyć będziesz pożytecznie. Stamtąd czekaj szczęśliwości, gdzie twych przodków leżą kości. Nie wyjeżdżaj w obce kraje, bo tam szpetne obyczaje, bo tam szpetne obyczaje. Nalej ojcu gardło spłucz, puść się na Polaka łucz, bo tam szpetne obyczaje. One Niemce i Francuzy mają ludry i rejtuzy. Niech chrześcijańską miłość głoszą i na wierzchu jajca noszą. Pyski w pudrach i w pomadkach, wszy w perukach, Franca w zatkach, wszy w perukach, Franca w zatkach. Nalej ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka łucz, wszy w perukach, Franca w zatkach. Cudzoziemskich ksiąg nie czytaj, czego nie wiesz, księdza pytaj. Ucz się siodła, szabli dzbana, a poznają w tobie pana. Z targowiska nie bierz złota, to żydowska jest robota, to żydowska jest robota. Nalej ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka łucz, to żydowska jest robota. Twoja sprawa strzec ojczyzny, czyli własnej ojcowizny. Nie wiesz, gdzie się czai zdrada, uczyń zajazd na sąsiada. Jak już musisz być w stolicy, patrz, co robią politycy. Na elekcjach dawaj kreskę, nie za słowa, a za kieskę. Nie za słowa, a za kieskę. Nalej ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka łucz. Nie za słowa, a za kieskę. Wiesz od wszystkich za nimuszem, dawaj nam mszę za swą duszę. Bóg cnotliwe czyta chęci i zachowa je w pamięci. Żeń się młodo, dzieci rób, by miał kto o twój dbać grób. Tu przez wieki twoje dziady dały nauk tych przykłady. Tu przez wieki twoje wnuki nie przepomną tej nauki. Nalej ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka łucz, nie przepomną tej nauki. Nalej ojcu gardło spłucz, ucz się na Polaka łucz, nie przepomną tej nauki. Taką stoi Polska racją, na pochybel innym nacjom. U powieści tej nakłoń ucha, ludu wierny mój, a posłuchaj i miej wiecznie przed oczami, kimżeś między narodami. Patrz tam, gdzie Sarmacja jest żyzna, tam to była twoja ojczyzna, gdzie przodkowie twoi śmiali, z Rzymianami się ścierali. Na Paryżach Dunaj przebyli, tam o złotą wolność walczyli, a Rzymianom dawszy baty, wędrowali za Karpaty. Tutaj wtedy w lasach głębokich żyły tylko gryfy i smoki. Krwawym wzrokiem wkoło toczył człowiek z jaszczurczymi oczy. Zatem przodek twój złożył zbroję, skoro ujrzał dziedzictwo swoje. I szczęśliwy już Sarmata szable z pługiem chętnie zbratał. Zaraz potem ochotnie zniża kark swój hardy przed znakiem krzyża, w czym wiadomość jest doniosła, że kobieta krzyż przyniosła. Potem przyszedł ów wiek żelazny, kiedy liczne odparł najazdy. Minął wiek karmazynowy, kiedy wzięto go w okowy, a pobuntowana w okowach rozbiegła się dziatwa lechowa. Resztę krwawym spiął wędzidłem zdrajca z azjatyckim bydłem. Ale jeszcze nie jest pobity świetny okręt Rzeczpospolitej. Czasem we śnie widzę nagle, jak rozbija świetne żagle. Hardym dziobem fale rozpruwa, liczna bitna załoga czuwa. Złoty sztandar podniesiony, aż ociera łzę wzruszony. Republiko, gdzie się zataczasz, w jakie obce porty znów zbaczasz, a z ojczystej twojej strony czyj dom będzie uczyniony?
ja się zowę rzeką podziemną, Bóg jest ze mną, orzeł nade mną, choć się skryję, to wypłynę, a bądź pewien, że nie zginę. Polak to embrion narodziarski, zlepianek począł się z zaścianków, z najazdów ruskich i tatarskich, z niemieckich katedr, włoskich zamków. W genealogii tej określił oryginalny naród się by, gdyby się uczył własnej treści, zamiast przymierzać cudze gęby. Chrystusem był i Rzymianinem, w tej sprzeczności żył i wyżył. To dźwigał krzyż i czyjąś winę, to znów na szyi tylko krzyżyk. U Żyda pił, a to żył Żyda, a przed żydowską matką klękał i czekał łaski malowidła. Najświętsza, raduj go, panienka. Nie lubi stwarzać się, być chciałby, wszak Bóg rzekł, niech się stanie Polak, a szatan w płacz da systrum glaubić. Nieszczęsna w Polsce moja dola, słusznie się lęka pan ciemności, że ciężko będzie miał z lachami. W szczegółach przecież diabeł gości, a Polak gardzi szczegółami. Nie lubi tworzyć, lecz zdobywać, gdy niedostatek mu doskwiera. Uchodzi więc za bohatera, ale nim nie jest, chociaż bywa. Gdy świat przeszyje myśli błyskiem i wielką prawdę w lot uchwyci, to straci na niej zamiast zyskać. I jeszcze będzie się tym szczycił. Jak dziecko lubi się przebierać, powtarzać słowa, miny, gesty, w dziadkowych nosić się orderach i nigdy mu niczego nie wstyd. Okrutny bywa lub przylepny, w swoim pojęciu niekaralny, bo uczuciowo nieokrzepły, dojrzewający, embrionalny. W niewoli za wolnością płacze, nie wierząc, by ją kiedyś zyskał, to też gdy wolność swą zobaczy, święconą wodą na nią pryska. Bezpiecznie tylko chciał gardłować i romantycznie o niej marzyć, a tu się ciałem stały słowa i Bóg wie, co się może zdarzyć. Oto wzór dla świata, pan się z Hamem zbratał. Nie ma pana, nie ma Hama, jest bańkami dla nas.